Feu, on y va, c'est parti. Il était une fois, dans un pays lointain, une reine aux pouvoirs extraordinaires. La nature lui avait accordé le don de changer en glace tout ce qu'elle touchait. La jeune reine avait d'abord eu bien du mal à contrôler ses puissants pouvoirs et dut longuement s'exercer avant de parvenir à maîtriser sa magie. Durant des années, elle avait dû se cacher. Mais désormais, elle pouvait enfin vivre au grand jour, auprès de ceux qu'elle aimait. Régnant à nouveau en paix sur son royaume, elle était adulée de ses sujets et dirigeait le pays avec bienveillance. Après ces temps difficiles, le royaume connaissait donc enfin la joie. La ronde des saisons avait repris son cours et déjà, les premiers flocons ornaient délicatement les branches des arbres. C'était à nouveau l'hiver et c'est maintenant que commence notre histoire. Allez, c'est parti. Il n'y a qu'une patinoire pour l'instant. Bonjour. Regardez, c'est la princesse. Notre douce princesse est ici. Oh bonjour Madame Chaubert. Ah bonjour princesse, quel plaisir de vous voir ici. Quel plaisir pour moi aussi. Comment allez-vous? La récolte fut-elle bonne? Les pommes sont excellentes cette année. Vous devriez en goûter. Oh oui. Regardez dans mon panier. Oh qu'elles sont belles. Oh oui. Oh, je ne sais que choisir. Celle qui vous plaira. Délicieux. Oh, bonjour Bernard. Oh, princesse! Oh Bernard. Alors mon ami, vous ramenez-vous filet de la mer? Quelques harengs, un petit peu de saumon, des maquereaux. Voyez comme il frétille. Oh, je vous crois sur parole, Bernard. Ah, mes amis, quel bonheur de vous voir tous ici, de savourer la paix, les bonheurs simples de la vie, après tant de tumulte. Ciel, te voilà dans nos vies, nos problèmes sont finis, partis si loin d'ici, tout va mieux, nous sommes enfin épanouis.
si heureux. Les oiseaux chantent même la nuit, une douce mélodie en do de nuit. Il est bon de vivre ici, dans ce merveilleux pays, avec les heures qui sont chantées nos envies, célébrons la pluie qui chasse nos soucis. Chantons, dansons, finis les ennuis, rions, célébrons la vie qui nous sourit. Qu'il est bon de vivre ici, dans ce merveilleux pays, avec les airs qui sont chantés nos envies, célébrons la pluie qui chasse nos soucis. Ciel bleu et bonheur suprême, mes amis, la reine revient d'un instant à l'autre. Absolument. Cela fait si longtemps qu'on ne l'avait plus vue ici. Hélas, ma sœur reste cloîtrée dans son palais depuis des mois, avec pour seule compagnie une brochette de conseillers, tous plus barbants les uns que les autres. Oh la pauvre enfant, avec tous ces pauvres gratte-papiers rabougris. Ce Pittsburgh surtout, son conseiller privé, trouillard et rabat-joie. Oh, Majesté, attention à vous, le vent pourrait vous faire tomber. Oh, méfiance, ma reine, méfiance, une feuillage de cet arbre, elle pourrait vous assommer. Pauvre Pittsburgh, il se donne tant de mal. Il prend soin de moi et il ne réchigne jamais quand il s'agit de traiter les affaires du royaume. Oh, ma sœur, comme je suis si contente de te voir enfin dehors. Avais-je le choix? Depuis une semaine, tu me harcèles. Il m'a semblé te voir à chaque détour, de chaque couloir, dans chaque pièce du palais, pour me supplier de te suivre au marché. Je reste dans les idées, voilà tout. Si je te laissais faire, tu finirais seule, comme une vieille mémé, traînant en laisse son conseiller dans les couloirs sombres du palais. À ce propos, où est-il mon conseiller? Pittsburgh! Pittsburgh! Voilà, Majesté, voilà, j'arrive, Majesté, j'arrive. Oulala, oula. Et voilà. Qu'est-ce que c'est que cette caravane? Les affaires courantes du pays, hein. 3 fois rien. Mais où sont les gardes? Les gardes ne sont pas là? Non. Et vous vous promenez toute seule Du calme, Pittsburgh! alors que vous êtes en danger. Garde! Garde! Ah, enfin. Surveillez la reine et la princesse. Ne les lâchez pas du regard. Allez, allez, allez. Oh, contractez-vous, mon vieux. Nous n'avons pas besoin de nounou. Nous pouvons nous défendre toutes seules. Malheureuse, vous n'avez pas entendu la magicienne du palais. Elle l'a pressenti. Le danger plane à nouveau sur notre royaume. La sorcellerie, noire et magnifique, rôde non loin de nos murs. Aïe, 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 aïe. Ridicule. Allons, ma sœur, ne monte pas sur tes grands-reines. Ces gardes sont juste une mesure de précaution. Bien, Pittsburgh, l'incident avec les tailleurs de pierre est-il terminé? Pittsburgh, Pittsburgh, Oui, Majesté, excusez-moi, c'est tous ces gâteaux. Pittsburgh. Oui, Majesté. Je disais donc, les tailleurs. Alors, nous allons leur fournir de nouveaux raies et nous livrerons en temps et en heure les blocs. Voilà. Très bien. As-tu des nouvelles de ton mari, ma sœur? Oui, j'ai reçu une lettre ce matin. Il est bien arrivé à Cartland et il a déjà rencontré le roi. Les négociations m'ont l'air
bien engagé. Mais il me manque tellement. Ah, quelle chance tu as, ma sœur, de connaître l'amour. Oh, à propos d'amour, je vous ai arrangé ce soir 2 ou 3 rendez-vous. Oh non, encore des prétendants. Mais oui, Majesté, 2 princes, riches et puissants, qui rêvent de vous épouser. Je l'ai noté sur mon registre de princes. Un registre? Ah oui, Pittsburgh s'est mise en tête de me trouver un mari. Une reine doit avoir son roi. Mais l'amour ne se trouve pas sur le catalogue. Ah bah si. Faites voir votre registre. mais enfin, voyez, c'est... Non mais, doucement. Il y a des portraits. Ah oui, des portraits quand même. Le prince Albert. Oui. Il a le nez de travers. Quel drôle de nom. Le prince Batouche. Non, pas bouche. Ah, alors il y a une faute. Donc, la petite blague. Le prince Babouche. Il louche. Je vous jure. Pas-tu possible ça? Et le prince Rimini. Regarde ma chérie. Qu'il est beau gosse. Il est tout rikiki. Mais c'est pas... Voyez, mais c'est pas possible. Rendez-moi mon registre. Mais non, Oh là, attention. Rendez-moi je mon ne registre. ferai pas une chose pareille. Oh, princesse, venez ici. Rendez-moi mon registre. Oh. Hélas, ma sœur, trouverai-je comme toi un jour le grand amour? Le micro, tout le monde, c'est que la reine. Là. Tu lui mets un bon, tu lui mets de la réverb, hein, s'il te plaît. J'imagine souvent le bonheur qu'on sent quand on est aimé d'un beau prince doux et tendre, attentionné. J'imagine ce vent de douceur qui vous prend pour vous soulever, tourbillon vient me prendre, me transporter vers l'amour enfin. Un beau jour, je sais que mon prince viendra et me prendra dans ses bras, me dira d'une douce voix, me voici, je suis ton amour sans fin. Je m'imagine entrant dans mon cœur est gravé, je suis ton bien-aimé, ma douce reine, je suis là pour l'éternité. Je l'imagine parlant du bonheur qu'il y aura à rêver. Tourbillon vient me prendre, fais-moi voler vers l'amour enfin. Un beau jour, je sais que mon prince viendra et me prendra dans ses bras, me dira d'une douce voix, me voici, je suis ton amour sans fin. Et si l'amour m'avait oublié, il ne veut pas que je sois aimée, être une reine sans son cavalier, qui doit régner seule et désespérée. Mais non, voyons, je te vois tourbillon. Je sais que mon prince viendra et me prendra dans ses bras, me dira d'une douce voix, me voici, je suis ton amour sans fin. Par contre, le blackout, il y a 4 ou 5 phrases et un blackout total.
pour toi aussi, j'en suis sûre. Mais il faut que tu sortes de ce palais. Majesté. Oh, le prince Sébastien du royaume de Pars demande de vous parler de toute urgence. Le prince de Pars? Encore un amoureux, Pittsburgh? Oh non, Majesté, hein, le prince Sébastien n'est pas dans mon registre. Hein. On m'a dit que c'était une question de vie ou de mort. Une question de mort. Hâtons-nous de le recevoir. Garde! Menez le prince jusqu'à la salle du trône. Mais Majesté, c'est pas possible. Scène de maintenant. Que veut donc le prince de Pars? Je ne l'ai plus revu depuis que nous sommes enfants. Là, c'est peut-être une ruse. En aucun cas. Nos parents étaient proches autrefois, et nos royaumes amis. Garde! Faites entrer le prince! Prudence, Majesté. Prudence, hein. Au secours, Majesté, j'implore votre secours. La détresse a guidé mes pas jusqu'à vous. Aidez-moi, Majesté, je vous supplie de m'aider. Attention, Majesté. C'est un fou. Du calme! Du calme! Expliquez-nous calmement, prince. En quoi nous pouvons vous aider? Il faut retrouver mon frère, Louis, et le sorcier, Oscarius. Oscarius! Oh, le sorcier renégat au miroir maléfique. Lui-même. Qui est cet Oscarius? C'est un sorcier répugnant que tous les rois des pays alentours ont chassé de leur terre, y compris votre père, il y a de ça 10 ans. C'est un sorcier cruel qui a fabriqué un miroir démoniaque. Quiconque se regarde dans le miroir devient mauvais. Et son regard sur le monde se change. Chaque chose devient méchante et laide. Hélas, je crois que mon frère Louis a croisé son reflet dans ce miroir diabolique. Mon frère, au cœur si pur, mais si fragile depuis la mort de notre père. J'ai appris en effet que votre père avait péri en montagne il y a de cela 3 mois. Honte à moi, j'étais tellement préoccupé à diriger le royaume de Pars depuis la disparition de mon père. Je croulais sous tant de responsabilités que je n'ai pas vu venir Oscarius sur nos terres. Je ne l'ai pas vu approcher mon frère, l'ensorceler et l'emmener avec lui. Oscarius a fait de mon frère Louis son disciple. Mais comment savez-vous que c'était Oscarius? Lorsque j'ai constaté la disparition de mon frère, j'étais au désespoir. Je suis allé me recueillir sur les bords d'une rivière, où enfant, Louis et moi allions jouer. Alors, je me suis mis à implorer la rivière. Je l'ai supplié de me rendre celui qu'on avait pris. Montrez son micro au taquet, parce qu'il chante très bas.
Et la rivière m'a répondu, Majesté. C'est elle qui m'a dit qu'Oscarius avait enlevé mon frère. Elle encore qui m'a conseillé de venir vous voir pour vous demander de l'aide. Et me voilà. Enfin, un prince qui parle à une rivière. Mais franchement, Majesté, je vous ai dit, hein, c'est un dingue. Comprendre le langage de la nature n'a rien de fou. C'est un pouvoir magique et puissant, tout comme le mien, et qui s'est révélé au prince dans son malheur. Ma sœur, il faut absolument secourir le frère du prince. Mais Majesté, c'est de la folie. Nous ne savons même pas où se trouve le terrible Oscarius et cette histoire ne nous regarde pas. On ne dirige pas un royaume avec la peur et l'égoïsme. Nous devons aider le prince Sébastien, c'est notre devoir. Mais vous courez un grave danger, Majesté. Rappelez-vous les paroles de la magicienne, hein? Prince, tu peux compter sur notre aide. Merci, Majesté. Et puisque vous parlez justement de la magicienne Pittsburgh, c'est chez elle que nous allons nous rendre immédiatement. Il suffit, Pittsburgh. Nul ne peut rester enfermé dans un palais. La vie est dehors avec les autres. Ma sœur, c'est toi qui as raison. Je ne puis passer mon temps à trembler. Moi aussi, je dois vivre. Ferme les yeux et n'aie pas peur de rêver ce que tu veux, à toi d'aller le chercher. Moi je refuse de vivre entre ces murs enfermés. Je sens vibrer en moi l'appel de la liberté. Je veux être libre d'aller là où je le veux, d'aller là où je le veux. Je veux aussi vivre dehors de ce palais. Je veux être libre de réaliser tous mes souhaits. Je veux aussi vivre et faire ce qui me Fais-moi un peu de chou musical, s'il te plaît, comme ça je vais passer de chez moi. Monte un peu. Vas-y, vas-y. Super. Ouvre les yeux et laisse ton cœur te guider. Si tu le veux, tu peux tout partager. Moi je refuse de vivre comme un oiseau prisonnier. J'entends sonner en moi la cloche de la liberté. Je veux être libre d'aller là où je le veux, d'aller là où je le veux. Je veux aussi vivre en dehors de ce palais, en dehors de ce palais. Je veux être libre de réaliser tous mes souhaits, réaliser tous mes souhaits. Je veux aussi vivre et faire tout ce qui me plaît, ce qui te plaît, ce qui te plaît. Il n'y a qu'un seul roi. Je veux être libre d'aller là où je le veux, d'aller là où je le veux. Je veux aussi vivre en dehors de ce palais, en dehors de ce palais. Réaliser tous mes souhaits et faire tout ce qui me plaît. Blackout total.
Ça y est, Louis. Louis! Vois-tu ce que je vois? Oui, mon maître. Je les vois. Je les approche. Oui, je le sens. Ils vont bientôt arriver. Ils viennent pour toi, Louis. Bientôt, ils tomberont dans votre piège. Le piège dont tu es la part. Ah, mais niais, il ne se doute pas. Comme j'ai hâte de les voir souffrir. Mon cher apprenti, je ne suis pas peu fier de ta cruauté. Elle n'a d'égal que la mienne. Tu es à mon image. C'est bien des réverbes. Vous êtes pour moi comme un père, mon maître. Je ne voudrais jamais vous décevoir. Tu vas au-delà de mes espérances. Ta méchanceté me ravit. Moi, qui t'ai trouvé sur les terres de ton royaume. Ce jour-là, tu pleurais sur les bords d'une rivière. Tu étais maltraité par les tiens. Je t'ai alors simplement montré ce miroir qui t'a fait voir le monde tel qu'il est. Un monde égoïste. Oui. Un monde où mon frère m'a délaissé, Oui. rejeté, abus de son pouvoir. Sébastien a cessé de me rabaisser, me rappelant à chaque fois à quel point je lui étais inutile. Oh, l'ingrat, toi qui l'aimais tant. Mais moi, je suis là pour toi, moi. Et j'ai besoin de toi. Vous m'avez offert votre hospitalité. Je t'ai transmis mon savoir. Et depuis ce jour, nous sommes liés. Et aujourd'hui, ce lien est plus important que jamais. Unis par l'amour du mal, Ah, par la puissance des forces obscures. ah, ah. Et bientôt, la Reine des Neiges viendra nous rejoindre. Rends-toi compte, Louis. Une reine à marier va venir jusqu'ici. Une reine au cœur à ravir, dont je serai le prince répugnant. Je vois d'ici l'union maléfique et suprême entre deux êtres au prodigieux pouvoir. Tu dis juste. La Reine des Neiges est extrêmement puissante. Et lorsqu'elle sera avec nous, nous serons invincibles. À condition, bien sûr, qu'elle croise son reflet dans mon miroir. Bien que puissante, elle ne pourra résister à son pouvoir. Et lorsqu'elle regardera dedans, la noirceur qui est en elle ressortira. Et je n'aurai plus qu'à faire ma demande à genoux. C'est épouvantablement romantique, mon maître. Une noce bénie par tous les démons de cette forêt. Et après, maître, que ferons-nous? Après Louis. Après, nous répandrons le mal. Nous serons craints partout. Et chacun se soumettra à notre pouvoir. Et c'est surtout les royaumes, car nous trois, nous allons pouvoir régner. Après ça, il y a un blackout total. Hein. Au royaume des méchants, c'est moi le plus puissant. Oscarius le géant, au regard effrayant. On me dit repoussant, mes pouvoirs sont très grands. Je vous laisse admirer mon miroir si brillant. Approchez, vous tomberez tous sur moi. Je suis vraiment vilain. Personne ne m'aime pas. Moi, j'aime faire des vilains tours séparants. Approchez, les enfants, approchez. Mon miroir vous attend. La reine de neige ne sait pas ce qu'il attend. Retournez. Derrière vous. Et arrêtez-vous. Vous êtes tous tombés dedans. Vous êtes tous tombés dedans. Tombés dedans. Tombés dans mon beau miroir. Tombés dedans. Tombés dedans. Tombés dans mon beau miroir. Oui, je suis vraiment vilain, je sais. Répugnant et malsain.
Le placard se met à la fin de l'histoire. Et après, on ouvre cette carte. Un vautour, un requin. Je suis celui qu'on craint de voir sur mon chemin. Arrivez bien, mes lapins, arrivez bien. Maintenant, je vous tiens. Montez votre regard dans mon miroir ancien. Rassurez-vous, il ne vous arrive pas rien. Bonjour. Bonjour les enfants. Vous allez bien? Mais vous avez une magnifique voix, il y a beaucoup de monde ce soir. Tout va bien? Vous êtes sages? Mes amis viennent me voir, les enfants. Je le sens, ils me cherchent. Est-ce que vous aimez jouer à cache-cache? Eh bien, moi aussi. Alors, je vais leur faire une petite blague et je vais me cacher dans la forêt, mais est-ce que vous pouvez garder un secret? Oui. Et tout là-haut aussi? Oui. Alors, je vais me cacher dans la forêt et vous seuls me verrez, mais chut, il faut garder le secret. À tout à l'heure. Je vais se cacher. À tout à l'heure. Soyez sages. Dans le sous-bois de notre grande magicienne. Elle a le pouvoir de lire l'avenir. Par contre, il faut la chercher. Elle s'amuse toujours à se cacher. Oui, c'est une magicienne un peu cabotie. N'empêche, elle a dit qu'on était en danger. Elle ne se trompe jamais. Oh maintenant, je veux rentrer chez moi, dans mon palais. Petit Borg. Oui. Lâchez-moi. Je ne suis pas un doudou. Par ici. Un instant, Majesté, j'entends des voix. Des voix? C'est ici. Ici. Continuez par là. Les fleurs de l'hiver. Elles indiquent le chemin. Suivez-moi. Par ici, Brun. Par ici. Oh là là. Mais qu'est-ce qu'il est beau. Qu'il est beau. Enfin, c'est du brun. Oh, pourtant, j'adore sa coiffure. Et la couleur de ses yeux. Et les deux en plus. Oh, tu crois qu'il est célibataire? Négatif. Regardez la princesse à ses côtés. Oh, c'est pas mal. Oh non. Oh, si. Oh, plus. Oh, si. Oh, crotte. Il est pris. Oh, ça se voit. Oh, ils ont l'air amoureux. Oh, c'est dommage. Il était si beau. Voleuse de bras. Non mais dites donc. Quoi? Que disent-elles? Bien, c'est-à-dire c'est un petit peu gênant. Elle parle De nous deux? Oh, qui a marché sur mon pied? Tu crois que c'est moi? Oh, pardon, grande magicienne. Ça va le pied? Ouais, comme ci, comme ça. Mais vous m'avez trouvé trop vite. Ce n'est pas rigolo. Mais c'est la faute de votre prince, là, qui est capable de comprendre le langage de mes petites fleurs chéries. C'est pas des jeux. C'est que nous sommes pressés par le temps, magicienne. Ah oui. Nous sommes à la recherche Du sorcier Oscarius et de son disciple Louis. Oui, je suis déjà au courant, vous vous en doutez bien. Peste soit de ce sorcier. Oscarius est un magicien de la pire espèce. Il est méchant. Il est sournois et en plus, les enfants, mais alors ils sont très mauvais. Une vieille odeur de chaussettes trouées et qui pue des pieds. Ah non, c'est pas possible. Ah, cet Oscarius doit changer de chaussettes, ce n'est pas possible. C'est d'ailleurs à son odeur qu'on l'a senti passer par ici.
Oscarius est ici. Qu'il se montre. Je vais lui montrer de quel bois je me chauffe. Comme elle est charmante, notre princesse. Insouciante, mais charmante. Attention, princesse. Oscarius est redoutable. Vous ne pourrez le vaincre toute seule. Il faudra l'union de toutes vos forces pour en venir à bout. Et vous aussi, les enfants, on a besoin de vos forces pour en venir à bout d'Oscarius. Donc ensemble, on a besoin de vous. Attention. L'union fait la force, les enfants. Oui, on a besoin des enfants pour mener les choses. Les autres micros, que la magicienne. Pour triompher, vous devez vous rassembler, unir vos forces, être soudés, bien préparés, car celui que vous affrontez est plus féroce, bien plus rusé. Gardez vos liens d'amitié pour en faire un bouclier qui vous renforce dans cette lutte acharnée. Organisé, vous pourrez être plus fort qu'une armée qui joint ses forces pour tout changer. Lui résister, sans jamais trop se livrer, c'est cette force qu'il faut trouver pour protéger les uns les autres du grand danger. Il est féroce, vraiment rusé. Laissez vos cœurs s'exprimer pour les armées. Joins ses forces, changer vos grands pouvoirs combinés sont pour vous un bouclier qui vous renforce pour triompher. Battre les méchants, seul l'union fait la force. Vivant et puissant, combattre le plus grand des méchants pour rendre puissant. Seule l'union fait la force. Précieux conseil, magicienne. Maintenant, pourriez-vous nous indiquer où se trouve Oscarius? Évidemment, ça pourrait aider. Alors voyons voir à l'odeur, les enfants. Attendez, c'est un peu compliqué. Il y a beaucoup d'odeurs, vous sentez bon ce soir? Ah, il y a d'abord l'odeur de la peur de notre ami Pitybird. Mais Majesté, mais vous êtes en train de tomber amoureuse? Qui ça, moi? Ah, vous ne le savez peut-être pas encore, mais moi je le sens clairement. Ah, je l'ai. Évidemment, où se terre un rat d'égout tel qu'Oscarius? Dans l'antre de la caverne fétide. Ça n'est pas spacieux, ça n'est pas propre. Et pour le voisinage, des crapauds
pot géant. Oh, ça doit pas être cher au mètre carré. On est peut-être pas Où obligé se d'y aller. trouve cette caverne? Par là, juste après la forêt des envies. Merci, magicien. Tutut. Mes minutes et papillons. Prenez le temps de vous renseigner avant de vous jeter dans la gueule du sorcier. La forêt des envies est une forêt ensorcelée par notre très odorant ennemi Oscarius. La traversée n'est pas sans danger. Si vous vous laissez attraper par ces mirages, elle fera de vous ses prisonniers. Vous plongerez alors dans un sommeil des plus profonds et ce, à tout jamais. Méfiez-vous donc de ce que vous verrez dans la forêt. Voilà, et ben voilà, débrouillez-vous avec ça, mais franchement, Majesté, on n'était pas si bien à l'abri au palais. Hein? Personne vous retient, vous savez. L'aventure n'est pas faite pour les trouillards. Moi, trouillard. Oui, peut-être un tout petit peu. Mais voyons, c'est une forêt des mirages. Je ne vois pas ce qu'il y a de dangereux là-dedans. Tout ce qu'on y verra n'existe pas. Alors allons-y. On est là. Et au galop, on est là. Mais c'est pas... Hé, attendez-nous. Tu l'as pas dit micro, Nico, hein? Et les beaux Je tremble pour nos amis. Je vois au loin l'ombre néfaste du mauvais magicien et les obstacles pour aller jusqu'à lui. Vent d'hiver, magie du Nord, accompagnez la reine et ses courageux compagnons, donnez-leur la force et le courage. Les balles, petite papa, j'ai pas envie d'aller, moi. Laissez Oscarius seul. Mais je ne peux pas. Mais vous saurez très bien vous défendre. Mon amour. Mon amour. Qui ça, moi? Mais non, pas vous. Vous n'avez pas entendu. Non. Et vous, les enfants, vous n'avez pas entendu. Mon amour. Oh, là. Oh, mon amour. Mon prince. C'est toi, mon prince. Oui, mon trésor. Je suis revenu de mon voyage. J'ai couru jusqu'à toi. Mon époux bien-aimé. C'est mon mari. Et voyons, c'est absurde. Si, je l'entends. Où es-tu, mon bien-aimé? Par là. Avance dans la forêt. Mais, enfin, voyons, c'est absurde, il n'y a personne. J'arrive. Oh, comme je me sens fatiguée de ta coupe. J'arrive, mon amour. Je pourrais bien m'étendre un peu. Bonté divine. Elle s'est fait ensorceler. Princesse. Oh là, faut que je prévienne la reine. Faut que je prévienne le prince. Oh, qu'est-ce que c'est? Oh là là. Mais je rêve. Je suis mort. Et je suis au paradis. Oh. Des profiteroles, des gâteaux au chocolat, des meringues. Youpi! Oh là là! Oh! Je rêve ça. Éclair au chocolat, meringue ou crème glacée, ça sera toi que je vais goûter. J'ai fait mon second choix, je vais tout seul l'été, même si mon estomac va gonfler. Je suis au paradis de la confiserie,
partez. Oh, c'est bon. Oh, la chantilly, j'adore. Oh, le caramel qui coule en plus. Oh, je mange avec les doigts. Et moi, un peu de profiterole, mettons à digérer. La fête est bien plus folle qu'on voulait. Au dîner, j'ai tous les doigts qui collent, mes habits sont cachés, mon ventre qui s'affole, regardez. Je suis au paradis de la confusie, et moi, je crie, youpi! Je serai chacune de ces pas ici, je sais, ça donne envie. De la confusie, et moi, je crie, youpi! Je serai chacune de ces pas ici, je sais, ça donne envie. C'est un paradis, la confusion. Oh, j'adore. C'est trop beau. Oh, et la chantilly. Oh, regardez. Oh. Oh, c'est trop beau. Ils se sont fait ensorceler. Ne dors pas encore. Tâchons de les remettre dans le droit chemin. Ma sœur, oh ma chère sœur, tout n'est qu'illusion ici. Écoute-moi, je t'en supplie. Oh, ma sœur, tu as vu? Mon mari est ici. Mon brave Pittsburgh, vous, si raisonnable, ne croyez pas au mirage de votre gourmandise, voyons. Mais comment résister à ces si bonnes confiseries? Vous en voulez un peu, regardez. C'est fou, ils ne nous entendent plus. Il le faudra pourtant. Par amour pour une sœur, par amour pour un frère, que cessent vos mirages. Le royaume tout entier compte sur votre raison et votre fidélité. Oh mon Dieu, que s'est-il passé? Qu'est-ce qui m'a pris? Vous avez été les victimes des maléfices de la forêt d'Oscarius. Sortons vite d'ici. Oh, mais je suis à bout de force. J'arrive pas à marcher, j'ai trop mangé. Allons, encore un effort. Il faut quitter cette forêt. Nous pouvons prendre un peu de repos à l'orée de ce bois. Mais je mangeais autant de chantilly quand même. Ah oui, ça. Oh là là, les enfants, il s'en est fallu de peu. Pauvre Pittsburgh, à deux doigts de céder à sa gourmandise. Sa santé roussit. Allons, mes bons amis, reposez-vous, je le sens, hélas. Le plus dur est à venir. Et pour vous aussi, les enfants, c'est l'heure de vous reposer. À tout de suite. À tout de suite. Je commence à chanter pour te sortir. Dans ma vie, comment sera la famille que la vie m'a prise? Tu la rendras. Dans tes yeux, je n'ai plus peur de rien. Mon destin est ici, les roses me l'ont dit dans ce jardin où tu t'es né ce jardin de lumière porte nos cœurs ici, au jardin des jours, ce jardin pour l'éternité.
faites-le sortir. Il va y avoir. D'accord? Il n'y a que toi. Oh, comme c'est touchant, comme c'est niaiseux. C'est glaçant. Et cette vieille odeur de chaussettes. Mais c'est Oscar. Par ici, mon prince, par ici. Nous sommes tout proches de sa tanière. Oh là là. Mais j'ai peur, moi. Sébastien, à l'aide. Mais qu'est-ce... Mais c'est là. Oui, c'est par ici. Je crois que ça part là. Oui. Oh non, Sébastien est allé le chercher. Attention, c'est sûrement un piège. Allons sauver la place. Le blackout, c'est parce que tout le monde la scène. Et c'est quand c'est le droit, on allume. On revient sur la même scène. Chut, peut-être, mais c'est quand même moi. Et moi, j'ai peur. Moi. Taisez-vous, Petit Beurre. Oh là là, il fait noir, il fait froid. Et ça sent très très mauvais. Oh, mais sucez-vous le pouce et bouchez-vous le nez. Oh. Oh bah alors. Oh bah alors ça c'est... C'est gentil, princesse, de me tenir la main. Mais je ne vous tiens pas la main. Ah bon? Mais qui c'est alors? C'est moi! Oscarius! Ah! Lâchez-le, je vous réduis en miettes. Voyez-vous, circulez dans le gigon. Et pas de taille, petit boucheron! Oh, mon Dieu! Loin de moi, princesse hystérique! Les gardes, saisissez-les, gardes! Faites quelque chose! Mais c'est vrai! Mon Dieu! Ah! Oscarius, si tu es courageux, attaque-toi donc à quelqu'un de ta taille. Lâchez-la! M'attaquer à vous, majesté? Surtout pas! Moi, je veux vous épouser. Quoi? Mais comment pouvez-vous penser un instant que je puisse me marier avec un immonde crapaud tel que vous? On dit que les crapauds se transforment en princes. Vous pourriez bien aimer? Jamais! Ensemble, nous accomplirions de si grandes choses. Votre pouvoir et le mien. Nous ne sommes pas du même côté. Alors ça pourrait bien changer. Oui, apporte-moi le miroir. Le voilà, mon maître. Oui, mais que fais-tu là? Je seconde mon maître vénéré, Oscarius. Il est comme un père pour moi. Mais c'est faux, il t'a corrompu pour accomplir ces sales besognes. Tu avais un père autrefois, et maintenant je suis là. Il est trop tard. Il fallait être là quand j'en avais besoin. Mais tu n'as pensé qu'à toi. C'est faux, je t'aime mon frère. Oh la barbe, la réunion de famille, ça va 5 minutes. Toi, tiens le roi, ce miroir. Miroir, mon beau miroir. Dis-moi qui est le plus laid. Allons, majesté. Voudriez-vous jeter un coup d'œil dans mon magnifique miroir? Jamais! Il le faudra pourtant, majesté. Alors. Venez vers moi. Verticème le volant. Verticème le volant. Arrêtez, ne lui faites pas de mal. C'est ça, cause toujours bellâtre. Verticème le volant. Verticème le volant. Et là, je vous dis. Et tu vas la lâcher sans cette papetille. Du lard de pauvre lard. Majesté, figez le miroir. Non. Que se passe-t-il? Qu'est-ce que je fais ici? Sébastien? Tu es venu me sauver? Mon frère, enfin, je te retrouve. L'effet du miroir a cessé. J'aurais dû mieux prendre soin de toi. Pourras-tu me pardonner? C'est moi qui te demande pardon. J'ai été faible. Et puis surtout, il y a cette femme miroir. Cette femme miroir! Mon miroir! Tu as brisé mon miroir!
Sois maudit, stupide et médiocre Louis. Mais que m'arrive-t-il? Ce que vous méritez, vous vous changez en statue de glace. Non. Oscarius le Bicus. Oh, on va bien prendre soin de vous. Hein. On va vous expédier dès demain sur la plus haute des montagnes pour que vous ne fondiez jamais. Viens. Dites-moi. Majesté, que se passe-t-il? Je crois qu'un morceau de verre s'est fiché dans mon œil. C'est horriblement douloureux. Oh non! Un morceau du miroir maléfique! Non, attendez. Je vais mieux. Oui, je vais mieux. Par tous les diables! Le ciel devient sombre tout d'un coup. Une nuit d'un vert étrange semble s'être abattue. Une mélasse noire et gluante dégouline le long des murs. Le paysage tout entier s'est transformé. À présent, tout est infect et laid. C'est bien ce que je craignais. Pas maintenant, hein, Même brisé, le miroir n'a pas perdu son pouvoir maléfique. Un morceau de verre est même allé jusqu'au cœur de la reine. Les asticots grouillent, les serpents rampent. Ah, mais ma sœur, rien n'a changé. Tu mens. Qui es-tu? Elle est ma sœur. C'est moi, ta sœur. Tu mens, créature maléfique. J'ose à peine regarder ton visage boursouflé de verrues. Ah, que tu es laide, ton haleine est fétide. Je vois le mal dans tes yeux. Dis-moi ce que tu as fait de ma sœur ou je te tue. Dis-moi, mon femme. Louis, que faut-il faire? En as-tu une idée? Voyons, qu'a dit Oscarius à ce sujet? Dépêchez-vous à la tâche. Oui, seule la preuve d'un amour profond et sincère pourra la délivrer. Un amour profond. Mais oui, et sincère. vous seul prince. Moi? Mais oui, rappelez-vous, dans la forêt, vos mots. Allez-y. Oui, dans ma vie, il n'y a que toi. Ma reine. Je vous aime. C'est le prodige de l'amour. La magie qui opère. C'en est fini du pouvoir maléfique du miroir. Merci. Merci à tous d'être venus me sauver. Merci à toi. C'est que le qui chante pour le moment et le prince après. Vous êtes tous venus et vous avez vaincu. En retour, c'est un beau jour et par amour, vous avez combattu et sauvé mon âme perdue. Je suis de retour. Merci, je vous dis merci de m'avoir trouvé, de m'avoir libéré et sauvé. Merci, oui je vous dis merci, vous m'avez tant aidé et je ne pourrai jamais vous oublier. Me voilà sur nos terres, je n'avais plus de repères. Un goût amer était en l'air, mon petit frère. Vois combien tu m'es cher, vois combien je suis fier. Nos liens se resserrent. Merci, je te dis merci, mon frère bien-aimé, de m'avoir pardonné, délivré. Merci, je vous dis merci, vous m'avez tant aidé, et je ne pourrai jamais vous oublier.
Pitybird. Mais dites-moi, Hein? mais vous pleurez? Qui ça, moi? Mais pas du tout. Pitybird, Oui. bravo pour votre courage. Oh bah alors ça, c'est gentil, princesse. Et si nous rentrions tous au palais? Oh oui, oh oui, je veux rentrer au palais. Oh oui. Savourons l'amour, l'amitié, savourons ce grand bonheur qui est de vivre. Oh oui. Maintenant. Oh oui. Oh, je veux pas aller parce que moi, j'ai faim. Moi, je regarde un petit À la fin de ça, tu me Ferme les yeux, n'aie pas peur de rêver. Ce que tu veux, à toi d'aller le chercher. Moi je refuse de vivre entre ces murs enfermés. Je sens vibrer en moi l'appel de la liberté. Je veux être libre d'aller là où je le voudrais. Je veux aussi vivre en dehors de ce palais. Je veux être libre de réaliser tous mes rêves. Je veux aussi vivre et faire ce qui me plaît. Ouvre les yeux, laisse ton cœur te guider. Si tu le veux, tu peux tout partager. Moi je refuse de vivre comme un oiseau prisonnier. J'entends sonner en moi la cloche de la liberté. Je veux être libre d'aller là où je le voudrais. Je veux aussi vivre en dehors de ce palais. Je veux être libre de réaliser tous mes rêves. Je veux aussi vivre et faire ce qui me Regarde au loin, le bonheur est juste là. Pour survivre aux autres, il n'y a qu'un seul pas. Je veux être libre d'aller là où je le voudrais. Je veux aussi vivre en dehors de ce palais. Réaliser tous mes souhaits et faire tout ce qui me plaît. Poursuite en plein milieu. Poursuite en plein milieu. Poursuite, messieurs. Chers amis, les enfants, ça va toujours? Vous êtes merveilleux ce soir, laissez-nous vous dire. C'est moi qui vous applaudis. Bravo. Chers amis, peuple du royaume des neiges, peuple du royaume de Pars, sentez-vous dans l'air ce doux parfum, celui du grand bonheur qui nous réunit tous aujourd'hui. En ce jour, les enfants, nous célébrons l'amour entre une reine
généreuse Personne ne bouge. et un prince valeureux. On coupe leur poursuite. On coupe leur poursuite. Pittsburgh! Pittsburgh! Majesté. Mais qu'est-ce que vous faites? Mais rien, je fais rien de tout, Majesté. Mais vous mangez ma parole! Non. Ne me dites pas que vous avez commencé à manger un morceau de la pièce montée! Oh, je suis désolé, Majesté. Mais c'est toutes ces émotions. Et puis, c'était pour goûter, pour savoir si c'était bon. Pittsburgh! Oh mon Dieu! C'est maintenant! Vous êtes bien sûr de vouloir y aller? Oui, Mais si ça ne marche pas... je vais prendre le risque, mon ami. C'est aussi simple! Bah, alors, en Seine-Marin, le plus beau jour de votre vie est arrivé. Attention, attention. 1, 2, 3. 7, 8. Mon amour, en ce jour, je te prends pour épouse, et rien ne pourra briser la promesse de mon amour éternel. Mon bien-aimé, tu es celui que j'attendais. Je te prends pour époux, Sébastien. Prince de Pars, Attention, le acceptez-vous de prendre la reine des neiges pour légitime épouse? Oui, je le veux. Reine des neiges. Reine des neiges, acceptez-vous de prendre le prince de Pars pour légitime époux? Oui, je le veux. Par les pouvoirs de la nature, je vous déclare mari et femme et vous pouvez embrasser la mariée. Avec animation chapeau. Oyez, royaume de Pars! Peuple du sud, peuple du nord, de l'est et de l'ouest, et vous aussi, mes petites fleurs chéries, que la bonne nouvelle se répande dans les foyers, dans les forêts, par-delà les montagnes, par-delà les océans. Je vous présente votre reine et votre roi. Mon cher Pittsburgh! Ma joie ne pourrait être plus grande! Je suis comblée de bonheur. Je ne demande rien de plus à la vie. Vraiment? Alors je dois dire à votre prince de faire demi-tour? Mon prince d'ici. Oui, il vient juste d'arriver. Mais dites-moi, vous m'admirez en Qui ça, moi? Mais oui, c'est trop beau. La reine toute seule. Je mettais tous les autres micros. Je mettais tous les autres micros. Je vais mettre du volume. Mettez du volume. Le papa aujourd'hui est un grand jour, fait de joie et d'envie de célébrer l'amour. Nous sommes là réunis dans ce beau jardin qui nous entoure. Le destin s'est accompli.
autour de moi. On construit une vie aux côtés de mon roi. Se sentir tous unis, ne former qu'une seule même voix. Le destin s'est accompli. J'ai tant donné pour ce moment. À toi, royaume, je te donne tout mon temps. Je vis ma destinée, je savoure l'instant présent, enfin délivré. Je suis porté par le vent, à nous de nous aimer. Jusqu'à la fin des temps, c'est ma destinée. Et maintenant je le sens. Un monde en paix, c'est tellement plus beau. Comme les étoiles qui guident du là. C'est ma destinée. Je savoure l'instant présent, enfin délivré. Je le sens. On ouvre le micro de la magicienne, s'il vous plaît. Micro de la magicienne seulement. Les enfants, est-ce que ça vous a plu? Eh bien, nous aussi, ça nous plaît beaucoup, vous savez, de faire ce merveilleux spectacle. Laissez-moi vous présenter la troupe de la Reine des Neiges. Sous vos applaudissements, tout d'abord, nous avons... Ils sont où? Les petits chats. Ah, voilà. Notre merveilleuse Antide. Les petites fleurs chéries. Nous avons Sabrina. Les petites fleurs chéries continuent. Julie. Et bien sûr, notre couple de patineurs, Anne-Laure et Cyril, notre excellent metteur en scène. Je peux vous dire que c'est risqué ce qu'ils font, il y a 100% de risque, innovation pour eux, s'il vous plaît. Et bien sûr, nous avons notre merveilleux Louis. Nous avons notre extraordinaire Pittsburgh. Notre gourmand. Il mange tous les éclairs au chocolat de tout. Notre Oscarius. Évidemment, nous avons notre princesse. Nous avons notre prince qui, ça vous montre que c'est un spectacle 100% direct, messieurs, dames. Problème de micro. On en est désolé. Et évidemment, celle que vous attendez tous, notre merveilleuse Reine des Neiges. Sous vos applaudissements. Oui. Allez, vite fort. Ouais. Là, c'est bon. Merci les enfants. Je vous aime.
appelle une belle soirée bien réussie, voilà qui est tout est bien et puis que tout finit bien, je l'avais bien pressenti. Oui, elle était belle, la reine Oh, de oui. Oh là là, c'est un beau mariage. Hein. Oh, qu'elle était belle. Oh oui. Et cette robe. Oh là là. Oh là là. Oh, ça- Je l'avais bien dit. L'amour triomphe toujours, toujours. Il manquait quand même un petit quelque chose à cette fête. Il manquait quelque chose à cette fête? Oui, oui. Qu'est-ce qui manquait? Vous savez, c'est cette chanson que ma sœur chantait si bien la saison dernière. Ah oui, attendez, ah, je sais, attendez. Délesté, désiré. Merci, comment non? Ah oui. D'accord, je sais. Désiré, non. Non. Non, mais pitié, D'accord. d'accord. Alors, je la refais. Allez. Attention. Fatigué, désiré. Attention. Pardon. Vous permettez? Oui. Ma reine. Eh bien voilà. Là, tu lui mets bien le micro. L'hiver s'installe doucement dans la nuit, la neige errait à son tour. Un royaume de solitude m'a passé là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en vain. Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, le secret survivra. Pas de dada, pas de tourment. De sentiments libérés, délivrés. Je ne mentirai plus jamais. Libérés, délivrés. Si les chemins manquaient. De la liberté. Quand on prend de la hauteur, tout semble insignifiant. La tristesse, l'angoisse et la peur m'ont quitté depuis longtemps. Je peux voir ce que je peux faire de cette magie pleine de mystère. Le bien, le mal, je dis tant pis, tant pis. Libéré, délivré, les étoiles me tendent les mains. Libéré, délivré, non je ne pleure pas. Me voilà, oui je suis là, perdu dans l'hiver. Vient du ciel et envahit l'espace. Mon âme s'exprime en dessinant et sculptant dans la glace. Et mes pensées sont des fleurs de cristal gelé. Je ne reviendrai pas, le passé est passé. Désormais plus rien ne m'arrête. Libérée, délivrée, plus de princesse parfaite. Je suis là, comme je l'ai rêvé, perdue dans l'hiver. Le froid est pour moi le prix de la liberté.
l'océan. Cache tes pouvoirs, n'en parle pas. Fais attention, ce ne suffira. Pas de tadam, pas de tourment. De sentiments libérés, délivrés. Je ne mentirai plus jamais. Libérés, délivrés. C'est décidé, je m'en vais. J'ai laissé mon enfance en été, perdu dans l'hiver. Toi et pour moi le prix de la liberté. Allez, allez, chantez avec moi. Et maman, quand on prend de la hauteur, tout semble insignifiant. Vous en faites pas. La tristesse, l'angoisse et la peur m'ont quitté depuis longtemps. Je peux voir ce que je peux faire de cette magie pleine de mystère. Le bien, le mal, je dis tant pis, tant pis. Avec moi, libéré, délivré, les étoiles me tendent les bras. Libéré, délivré, non, je ne pleure pas. Me voilà, oui, je suis là, perdu dans l'hiver. Mon pouvoir vient du ciel et envahit l'espace. Mon âme s'exprime en dessinant et sculptant dans la glace. Et mes pensées sont des fleurs de cristal gelé. Allez avec moi! Je ne reviendrai pas, le passé est passé. Libéré, délivré, désormais plus rien ne m'arrête. Libéré, délivré, plus de princesse parfaite. Je suis là, comme je l'ai aimé, perdu dans l'hiver. Le froid est pour moi le prix de la liberté. Magnifique!